Tuni in ah ka thugen tu laitak a ka na vei ci ni in ah, ka lungsim ah a om, hiah, i Lai Siangtho in ah, Jacob Pasian pen Jacob Pasian na kici a, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian kici a, bang dingah Esau Pasian hi lo hiam ci ahi a kong gen sawm. Esau Pasian hi thei lua, khangvai in gen leng ta upa zaw ahi a Esau pen maw. Gam luah ding pa ahi a, khang tangthu kisut leh Jacob min a pa ngei lo ding, om lo ding hi napi. Bang dinga tuni a a upa a pen, Esau a pen khekin Jacob Pasian suak hiam cih tua gen sawm i hi a, i gen sung, tua dan in ah paisak ni in ah, hehpihna tawh i thugen hih a sim thei teng in ah simkhawm in ah ding, i dingkhawm thei diam? Khatvei maw? Ei lam, i zat mengmeng lo ahi hangin ah i sim theih dandan in ah, na simkhawm ni in ah, hih pen Genesis bung 25-na maw? Hi in ah, tua pan a kong lak ahi a, i simkhawm ding aw. Tua naupangte a khan khit ciangin Esau pen gam sung mi sabet siam khat hi a, Jacob ahih leh inn ah a om hithiatin a cingkam khat ahi hi. Isaac in Esau samatsa nene ahih manin Esau mah it zaw a, ahi zongin Rebekah in Jacob it zaw hi. Jacob, khatvei Jacob in meh huanin a om laitakin gamlaka a sabetna panin phuk hong vei-in Esau hong ciah hi. Esau in Jacob kiangah, gilkialin phuk hong vei ka hih manin tua na mehsa, san tawmkhat hong nesak in, a ci hi. Tua ahih manin ama min Edom kici hi. A ban sim ni maw? Jacob in, na inn luahza hong pia lecin ka meh kong pia ding hi, a ci hi. Esau in, a si ding ka hi ta hi. Kei a dingin inn luahza bangin kimang ding ahi hiam, a ci hi. Jacob in, kei tungah hong kiciam masa in, a ci hi. Tua ahih ciangin ama tungah Esau kiciam a, Jacob tungah a inn luahza a zuak hi. Tua ciangin Jacob in an le bemeh Esau a pia hi. Esau in zong an le-in tui dawn a khit ciangin a pai nadingah a zuan hi. Tua ahih manin Esau in a inn luahza tua ciang bekin a ngaihsun hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua leh. Hih lai-ah Esau in a inn luahza tua ciang bekin a ngaihsun hi cih pen, a taktakah a kileh ding dan tak pen Esau in a inn luahza pen tua bangin a simmawh hi ci ve. Despise ci ve Mangkamah. Tua a inn luahza thupi mahmah ahih pen amah in ah a thupitna lam gel lo in ah maw, amah in ah an nek khat tawh na na zuak ahih manin ah tua tuni in ah i lam tua lam gen nuam ka hi a. Lai Siangtho khat hong sim lai ning in ah tua pen hiah hong koih keng in ah, Hebrew bung 12-na, a lian 12, a neu 16 le 17-na, Esau thu mah hi. Numei pasal mawhna a bawl mi khat a om loh nadingin le an kam khat tawh a inn luahza a zuak Esau bangin Pasian a zahtak lo na om khak loh nadingun hoihtakin na kisittel un. Bang hang hiam cihleh Esau in a nung ciangin thupha a ngah kik nop hangin kinolh khin a, khitui luangin nakpitakin a nget kik hangin a lungsim a kikhel zosak nawn kei hi. Tuni-in ah tua Esau thu, Jacob thu, i gen ciangin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Esau Pasian ahi ding lai pen bang dinga hong kikhek geih hiam cih tua a et sawm hi hang. In ah hiah Pasian kammal, Lai Siangtho sungah Pasian kammal khenkhat, a gek mahmah ka cih ciangin, tawmcik hihkhial leh a tangthu lamdang ding hi napi, a hih dik pawlkhat en leng ka ut a. Rebekah in ah, tua Abraham i nasempa maw, Abraham nasempa, tua, sorry, Rebekah hi lo in ah, Isaac zi ding pen Rebekah hong zon lai un ah, tua Abraham nasempa in ah bang ci hiam cih leh, tuikhuk gei-ah ka ding dingin mi tui tawi hong pai tak ciangin ah tui ka ngen ding hi ci hi ve. A hang bel tua lai-a ten tui a dip uh ciangin amau beel mah zang ahi tam maw thei lo. In ah tui ka ngen dingin ah, tui ka nget ciangin ah nang zong kong pia dingin na sangawngsaute zong ka pia ding hi maw, na camelte zong ka pia ding. Tua nang kong pia ding cih ciang pen ah midang tengin hong pia ding hi cih ngaihsun ahi ve tua, Abraham nasempa in. Hi leh zong na sangawngsaute zong ka pia ding hi a ci penpen ka pu zi ding hi hen ci ahi ve. Rebekah hong pai in ah tui a na nget tak ciangin ah, aman ah kong pia ding hi bek ci loin, na ganhingte, na sangawngsaute zong kong pia ding hi a cih manin ah, tua kammal hangin tua Rebekah pen Abraham inn sungah hong lut hi. Tua kammal tawm mahmah hi. Ahi hangin kammal manpha mahmah hi. I nuntakna ah thu tam lo cikcikte in ah hong honkhia, thu tam lo cik mah in zong mawhsak thei ahih manin ah, tua ciangin hiah Jacob in ah Pasian vantungmi tawh zankhua kibuanna, vantungmi in ah khuavak ding hi ta ci e maw? Cih ciangin sawt kibuan mahmah ta cihna hi a, hong khah in khuavak ding hi ta a cih leh, aman ah bang gen hiam cih leh, thupha nong piak ma dong kong khah kei ding hi ci. Tua ciangah vantungmi in ah bang ci hiam cih leh, tua hi leh thupha kong piak ding leh na min gen in ci hi ve. Hiah, Piancil Genesis 27na pen mah hi a, Abraham ci, Isaac in ah tua Jacob kiangah bang na na ci hiam cih leh, tua a sa nek ding pen Esau kiangah sa va beng inla, tua tawh an lim hong pia in thupha hong pia ning a cih lai in ah, a nu tawh amau keel na go a, a pa deihdan a huansak ziau in ah a piak tak ciangin ah, Isaac in ah hong tuah, hong manlangna ci a ci ve khatna, aman ah Pasian thupha hong pia hi ci. Nang Esau mah na hiam a cih leh ka hi hi. A Lai Siangtho sim le uh cin thum vei tak Esau ka hi ci ve. A u zaw ka hi ci ve. Amah mah in a pa thum vei tua a khem ahi ve. Jacob ka hi ci leh pia lo ding ahih manin ah Esau ka hi ci in ah, hih lai-ah na min gen in a cih ciangin ah Esau ka hi ci nawn lo ahi ve Pasian mai-ah. A mi khemkhem pa Jacob pen ka hi hi. Maw, Pasian thupha i san ding ciangin i hihna bangbang tawh i kiko tak ciang maw, i kipuahna teng, a pualam a i hoihna teng om nawn lo a, i hihna tak a thei Pasian pen in i hihna tak mah tawh i kipulak ciang thupha kisang bek hi. Tawmcik khat, a hoih zaw deuh mihing dan ah ki-ut in ah, ahi hang aman a pa thum vei sinsen Esau ka hi a cih pen Pasian in na ciamtih teh gige ahih manin ah tun leh na min gen aw le ci ahi ve. A min a cih tak ciang kei tua a khempa ka hi, ka pa a khempa ka hi a, ka u zong u za a luah sawm. Unau kibawl ding ciatciat ah, a khat gilkial in, "Oh, hiah an om ei, ken ne pah lo ding ka hih ciang nang ne aw," ci lo maw. Na inn luah za hong pia in. Lawmpa zong, a banga, opportunist mahmah maw. A tan ding, inn luah za na deih gige ahih man. Hih lai-ah Joshua in ah, "Kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi," cih pen Khristian inn tampi ah hih kammal kitak ahi ve. Kammal i deih phadiak Lai Siangtho sungah om in ah, Hih Joshua in a thukhensatna pen thupi mahmah hi. A zi in thukim a, a tate in thukim a, Joshua in ah, hua Jordan gun khen lama Amor mite maw, ahih kei leh Moab mite pasiante pen biaktak na sak uh leh no thu hi. Ahi hang ko innkuan in ah Pasian ka sem, ama na ka sem ding uh hi a cih pen tuni in ah kammal manpha hi in ah, hih lai-ah Luka a lian 15na tapa taimangin kei tho in ka pa kiangah ka ciah ding hi a cihna pen in a tangthu bei kikhelsak ei ve. I nuntakna ah kammal khenkhat manpha mahmah om in, tua bek hi loin, 5000 a vak zawh ciangin, mi tampite in ah Jesu pen a zing ciangin va en kik uh a, Topa in ah tua nek ding hong kipiak a, na gil uh a vah manin ah kei hong zong na hi uh hiam? Kei pen tua tangho hih ci-a nek sukpakte hi loin van pana hong pai tangho antak ka hi hi. Kei hong nete maw, si kik nawn lo ding a, amaute nuntak tawntungna nei ding hi a cih ciangin ah, bangci uh hiam cih leh, hih pa bangci nek ding hi hiam ci ei ve uh a. Tua ciangin ah, a lung uh kham hi ding hi ven. Mipite in ah tua Jesu dotna hangin amau paikhia a, tua laitakin Topa Jesu in nungzuite kiangah, note zong na pai nuam uh hiam ci. Hih lai-ah Peter in a dawnna hi, Topa, kote kua kiangah pai ding ka hi uh hiam? Nang tawntung nuntakna na nei cih ka thei uh hi. Leitungah Pasian nusiatna a tam mahmah laitakin nangmah kong belh ding na hi uh hi, a ci thei kammal ahih manin ah thupi sa in tua kong koih ahi a. Hih lai-ah, thukhensatna na bawl maw, choice i bawl, thukhensatna, thupukna i bawl tenah ei hong lamdangsak teitei hi ci hi ve. Tua khatna hi, hih lai-ah kong koih pen en ding hi leng, thupukna, thukhensatna na bawl laitakin nangma sunglamah a center maw, hiah i lungtang i ci ding hi a, i ngaihsutna tua pen takin ah tua lai sukha hi. Tua ahih manin ah, thupukna nong bawl ma le, thupukna na bawl ma le na bawl zawh kilamdang teitei hi ci hi. Khat veivei thupukna i bawl, Pasian etna ah a gentehna in a sia bawl ding hi leng, bawl ning i cih pan Pasian in ah a bawl a tuate. En a practical a i bawl nai loh man ei a bawl lo kisa e maw, mawh lo kisa e. Ahi hang hih lai-ah hiah C.S. Lewis in a gen, nang tua thukhensatna na bawl tak penin nangah kilamdanna, na bawl ma le na bawl zawh pen kilamdang ta hi ci hi ve. Tua ahih man i thupukna bawl pakpak cih pen a lauhuai dan. I gen loh ding, i gen khak a, i gen ma i ngaih mahmah hun om thei maw, na khenkhat. A kul lopi gen kha cih bang. Tua bang om thei manin ah, tuni in ah. Hih lai-ah C.S. Lewis amah khat gen lai leng. I nuntakna a buppi in maw, nuntakna a buppi in, as a whole in en ding hi leng. Thukhensatna, choices i bawl tampi om hi ci hi. Tua i bawlte in ah vanmi lam hong suaksak zaw maw, hell mi lam hong suaksak zaw, khat zawzaw hi ci hi ve. Aw, heng maw, heavenly creatures maw, hellish creature. Vantung lam mi hong suaksak deuhdeuh thukhensatna pen, thukhensatna man tam hi a. Hell hong suaksak deuhdeuh thukhensatna pen, thukhensatna dahhuai hi. Tua ahih manin hih lai-ah aman bang gen hiam cih leh, tua thukhensatna hangin ah, all of us, i vekin ah, progress kibawl a, kimainawt ciat a, i mainawtna ah a hoih lam a nawt pawl ki-om in, a hoih lo lam nawt pawl ki-om hi ci hi ve. Tuni in ah Jacob le Esau dinmun pen tomcikin a dinmun uh kibang mahmah hi ve unau a. Jacob a zong a special tuamna om lo. Amah zong mi khempa hi hi ve. Ahi hang a kilamdanna mun pen Pasian in ah, tua Pasian tawh hong kituah a, zankhua Pasian tawh hong kibuana kipat, a min hong kikheksak a kipat, Jacob nuntakna pen Pasian in a tangthu khel ahi ve. Tua hi kei leh amah mi khem bekbek a vak hi ve ne. Tuni nute naute, Jacob pen a u tawh tua banga kikhem tuah le thei leltaka om lai pen Pasian in ama nuntakna a va vehtak manin, a nuntakna a suklamdang manin, amah a sulamdang Pasian hangin ah a tangthu hong tuam a, tua pen tuni-in ah Jacob le Esau a a tuamna mun hi. Tuni-in i gen nop hiah Isaac le Rebekah in ah ta na nei pah lo dan ahi ve ua. Kum 20 a ngak uh hi. Kum 20 ngak ci leng Zomite hi le bel, a inn dong tate un zong tam veipi committee nei mantante. Na zi peuhmah khek mai in maw. A dang zong la, na pan zong Egypt, Zipporah hi a kua hi kei ei. Hua Egypt pana hong tonpih maw, mei khat hong nei a, Ismael hong neih bangin ah, nang zong numei dang khat tawh lumkhawm mai in ci nuam le kilawm. Kum 20 zawh ciangin tua Rebekah gil sungah tapa nih a phik hong pai ahi a. Tua ahih manin khatna i gen nop tak pen kum 20 a ngak uh ta hi. Esau le Jacob pen. Tua bek hi loin ah, tua kum 20 hong ngak zawh sungin ah bang piang hiam cih leh, hih lai-ah Isaac zong upna lamah thupi mahmah a bat hangin ah, saduh mi na na hi ei ve. Ei pawl zong i an duh mah. Kei zong ka kuan mau sang a thau zaw ang ciah ka hi a, America te an zong i duh zah ne leng hi sang kithau zaw lai ding hi na. In kine ngam lo ahih manin ah, a kidek thei tawp i cih zong kigik zaw hamtang ahi a. Tua i nek in ah tam na sai mahmah in, Isaac pen in ah sameh duh ahih man a tapa saben siam pen maw, tha na pia in ah, inn ngakngak Jacob bang mai, koimah paikhia ngap lo pen a pa ading a bangmah hi lo dan ahi ve. Ahi hang a nu ta leuleu in tua inn a ngakngak pa pen na pakta mahmah ta leuleu ahih man, tuni-in ah i inn sungah maw, i inn sungah nu le paten i tate khawng i it zawk, i it zawk loh i neih khak leh buaihuai mahmah. A diakdiakin ah ta masa pen maw, ta masa pen numei hi in pasal hi la leh ki-it mahmah in ah, ko Daniel hong pian in ah, Shillong ah kingai, ki-it mahmah, ta masa ahih cianga, tulai-a diaper banga tengsakin a kawt ciang, a nit ciang pai cihte hi loin ah, tua lai-a phula len a khui tuahte pawl tengsakin a zun a ek pen kisawpsak, pite pawl khawngin sawp, a sawp zawh ciang kipho, i pho zawh cianga, a keu cianga, a ten ma istri a kinawt ngap hi vio. Banga infection a om loh nang ci-in ah, tua pen, tua a zun a pek pah ding pen zong kinawt ngap hi. Tua si hong pian ciang bel sawpin, pho-in, istri lamlam kul nawn lo. A nihna pen, a keu nak leh thum bang nei le ung, kawt le zong phamawh nawn kei kici le kilawm e. Hi thei le linteh kici le kilawm e maw. Tua khat na na om mahmah ta, ta masa i cih khawng na ki-it lua. Tua bang lakah tuni-in ah Isaac te innkuan zong deih, nu le pate in ah i sukkhelh het loh na mun ding tak hi mun khat ahi ve. A diak a, tutung ka khualzinna vua zong, ka zak uh pen, a pastor pa zi in a gen tektek hi in ah, papi khat in ah a zi nu le pa a tap, a tate maw, ta li khawng nei uh hi inteh. Tua a zi lamte a sunglamte, a tapte nih pen sat gige ci. A tua ama lam tapte bel sat ngei lo hi tua kei ve. A tua bang zezen. En zong a bang ci zezen a i cih leh hih lai-a zong na na om khin e maw. Hih lai-ate pen a min tap hang hi lo-in ah, amau duh lam, amau deih a mizia khawng kituahpih hi kha mai thei. Tuni-in ah tua bek hi lo-in ah Jacob le Esau pen kibang het lo unau ah, khat pen sabeng mi hi a, khat pen inn ngak mi, a pualam pai, ei mite et dan a bel Esau bel vote kipia ding hi leh Esau tam pia zaw teitei ding hi ve. Thau man thei maw, gam sunga sa tawh kinawk ngam, vok man thei ciang inn a ngakngak lel, ak man thei ciang pen pasal hi lo a kici ding hi na. A hiang amau tangthu tua bang pen a ending uh a tawpna kibang lo ve. I nuntakna ah a lawhsam zaw ding i sak pen hong lawhcing thei a, a lawhcing mahmah ding i sak pen lawhsam dikdek cih zong om thei. Tua pen choice, i thukhensatna, thupuk i bawlna pen ah tampi kinga hi. Tua ahih man hih lai-ah first born, ta masa pen khatna, a hamphatna uh khatna, tua tapa taimang tangthu pana i Doctor Tim Keller in a genna bangah, a u zawpa in ah bang tang ding hiam, Judah in ah double portion, thum, unau nih hi leh a pa in ah thumin a neihsa leitang hi leh thumin khen ding a, tua thuma khen lakah nih pen a u zaw in tang ding, khat pen a nau zaw in tang ding. Tapa taimang in ama tan ding khat bek pen zuak in ah paimang ahi ta ve maw. Hong kik ciangah a upa bang hangah lungdam lo hiam cih leh, nih ka neih pen hong tuh sawm hi a ci ei ve a upa ngaihdan. Tuni-in ah ute naute, hih laitakah tua i gen bangin ah, amah, Esau in ah a tan ding pen double portion hi in ah, a u, a nau Jacob sang lianzaw, aman tua pen advantage nei. A nihna, amau innkuan ah, amau beh le phung ah cihsak ni in ah, a lu pen hi ding. Amah a head pa maw, min kisial leh Abraham, Isaac, Esau hi ding ahih tak ciangin maw, min kisialna om leh, tua banga min kisialna kong gen ciang, a khanglui zaw deuhten, a upaten thei nu cin ah, hanla i sam ciangin ah, samat khawng ciangin hanla sam a, tua i tu, tua i tu ci suk a, amau innkuan thu gen in ah, tua ciang thau bang lawn demdam cih bang. Tua dan a en ding hi leng, Abraham, Isaac, Esau hi thei ding dinmun a ding ei ve maw. Tua bek hi loin, tua bangah u zaw ahihna, amau innkuan vai-ah siampi, priest hihna zong tang hi ci ve. Gam lianzaw neihna bek hi lo. A beh a phungah a lu pen hihna bek zong hi lo. Amah in ah a tan khat a manpha mahmah lai pen siampi hihna. Amau inn sunga dinga siampi dang om lo ahih man siampi hihna, khelhna maisakna ahi zong, Pasian biakna ahi zong, tua a makaih ding, tua bang khat ahi hi ci. Tuni-in ah i gen noptak pen, tua banga hamphatna a neih laitak napi-in Esau in bad choice bawl kha e. Deihtelna teelkhial ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah tua Esau zong, ama buaipih pen gilkial le an duh ahi ve maw. Sau ngaihsun lo ve. Inn luahza cih le an duh pen, tua an duh i cih pen tu mahmah a duh hi in ah, inn luahza i cih pen tu tan a khang kisimna kiguang lut ding pen ama right, ama a ahi ve, Esau a. Hi leh zong aman a an duh manin ah tua na zuak ziau e. Tuni-in ah tua muntak hi in ah hiah kong gen nop. A an pen Jacob i behuan pen i et leh a Bible ah be limci lua hi lo dan ahi ve. Ei pawl in ah, India ten ah bemeh huan cih bang ciang dal lam i lungsim ah om pahpah in, dal zah a lim ding hi tuak lo ei ve hih pen. A Hebrew Bible in a gen ciangin benam khat hi a, simple mahmah hi tuak ei ve tua a huan zong. Ahi hang Jacob pen, Esau pen gilkial ahih manin ah tua na huan pen hong nesak in ci. Tua na u zaw na hihna pen hong pia aw leh kiciam aw leh a cih ciang, tua ka gilkial ahih man tu nesuk leng ci-in ah amah u zaw hihna pen a zuak hi mawk e. Tuni-in ah i kidot nop khat pen hih lai-ah Esau in ah ankuang khat tawh maw, ankuang khat tawh u zaw hihna a zuak bangin ah, en zong bang ankuang tawh i zuak hiam ci ei ve. I ankuang pen ei immediate i et pak a i muh pah maw, tu mahmah i muhsuk pah i ciangah mantam sa mai thei. Ahi hang sau et deuh leh Esau kiangah kigen thei hi leh maw, Esau aw, tu laitakah tua a sisuk pah ding hi lo na hih ciang, na u zaw hihna pen zuak ken, khuanungah na kisik hang phatuam nawn lo ding hi, cih kigen thei hi leh bel a thupukna a bawl ding kuantak ei ve a thupitna. Tuni-in aw na ci kei leng i cih bang, na ut kei leng, na zui kei leng, ahih kei leh thupukna na bawl kei kha leng, i kisik ngoihngoih ding tampi om thei hi ve. Pawlkhatte zi le pasal vai khawngah dam sungah kisik cih khawng om thei hi. Ahih kei leh nasepna khawngah a hoihzaw ding om napi teelkhial in maw, ahi lopi sem kha cih khawng. I nuntakna ah tua banga thupukna, thukhensatna i bawl in ah saupi hong zui. Khristiante a ding diakdiak a, pianthakna thu bangah thupukna bawlkhial kha leng, Jesu Honpa Topa in na sang kei leng, dam sung bek hi lo a tawntunga hell ah kisik ding i hih cianga, tua ahih man hih laitakah banga tua na ankuang hong khem Satan in a na zat bang hiam ci hi ve. Nu le pate a dingin zong tawm gen leng, a gentehna in nupa khawng i kitot ni om thei, i kilem loh ni zong om thei. Vantung mi tawh kiteng lo i hih ciang maw, a Jesu tawh kiteng zazen lo i hih cianga i kitot ni zong om thei. Tua bang hun ciang a, inn pai mai ning, ahih kei leh inn pai awk ci suk ning cih khawng a tawm cikcikin, i siatna saupi bawl thei hi ve. Ei nuntakna a thupi mahmah dinga kisam khat pen kei a ding bekin nungta hi leng maw, kei a ding bekin nungta hi leng, kei ut utin om leng phamawh lo. Ahi hang ka tate a dingin, ka tute a dingin nungta ci-in i kingaihsut leh bel i thupukna bawl pen saupi lawh ding ahih man maw. Kikhawm lo cih bek zong papi khenkhat peih lo hi mai. Ahi hang maw mi hih ka gen ciang, ZCF a nidang ka na gen khak Palian Za Go te pawl om lai. Bang gen khak ka hiam cih leh kei Korea a va zin in ah, Korea, Seoul a lenna phual, vanleng phual tungta, a pualam a paikhia in ah, ka pai nading address ensak ka hi ve, taxi driver khat. Ka etsak leh, na thei hiam ka cih leh, yes, ci. Kei zong bangzah bei ding a ka cih leh, Korea te sappau a theih loh dan, how much cih leh zong, aman zong amau pau hong dawng. How much va cih cih a zong phatuam lo ding ei leh pai uh. Mah zong pai. A meter a pai ei ve. A meter a pai in hong zonpih, pih in hong zonpih. Ama upmawhna mun, mun nih hong etpih ta. Tung nai lo. A meter ka et leh dollar 100 val ta. Tuan man zong tam tuak na e ci sim ta maw. Ken ama a tawpna ama kiang bang gen ka hiam cih leh biakinn khat mu ka hih ciangah Korea a hoihna khat bel biakinn muh ding om om in ah pai leng. Hua biakinn ang, biakinn ah cin ama tua biakinn kawk in ah, tua lai a tai lutsak, khawlsak. A biakinn kongka va kiuh leh, pastor, assistant pastor khat in ah ong hong in ah amau office tawh na kizom bel hi in. Ka visiting card ka lah leh Reverend cih kigelh ahih ciangah, Reverend kigelh ahih ciang ka min ah hong zahtak bawl dan uh pen aman ah na ding o ci phot zeze. You stand. Amah va pai in a senior pastor va sam ahi ve. Aman zong hih thei lua. Ahi hangah a senior pastor pa va sam in a senior pastor pa kiangah India panin Reverend khat in ah i biakinn ah hong lut sawm in ah cin tua pa hong pai in kei a ka card en in ah inn sungah hong lutsak, na painopna address en, amau phone tuah, address kibang mun nga om dan ahi ve tuak. Sun le zanin zong leng zong tun loh ding hi le kilawm hi. Ahih leh mun nga taka om ahih ciangah phone tuahtuah uh in ah Asian Evangelical Fellowship te khawmpi hi in. Tua tunna a cih leh tua a tun lohna ten ko a hi lo, ko a na hi lo na ci toto in a tawpna ah ka tun nading, ka pai nading hong thei ta uh in ah, rel a nai 2 sung pai ding na hi lai. Rel a taxi pen, a sum pia in kei rel tan, tua a saptuamte nong kha in rel sungah pai, ka pai sun ni, nitak lam nai 2 a tung pen zan 11 a tua khawmpi na mun ding tung pan kei ve. Zan 11 a tung in ah tangval nih in hong na dawn in an hong pia in, an hong piak zawh ciang ka giah nang mun ah hong koih uh ciangah bang gen hiam cih leh zingsang nai 3 a thumna nei ding a hong phong ding ka hi uh ci e. Ka laisai no. Ei tua nai 11 a hong tung pan a maw, gim tak a hong kitung a nai 3 a kiphot zezen ci sim e. In ah amau hong phong bek lo kei zong nan a tho khin, alarm koih ka hih man nih le lang a kei a ding alarm koih in kisil khin, nai 3 a kong ka hon leh ka giahna mai uh ah bus khat ah lawmte a dim phial a na tu ta e. Lut pai. Nai ko pen 4 to 5 a thungen ding a, ko ma ah a biakinn dim a min thu na ngen khin maw, 3 to 4 te na ngen khin. Tua ciang, 2 to 3 te na ngen khin. 1 nit zingkal dak 1 pan a dak 2 te na ngen khin. Ahi ve. Office kai ding a gamlate bang dak 1 pan a na na ngen ahi ve vua amau thungetna. Tua pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh ka lai. Ko ngakngak in ah huaten thumna hong zo amau a biakinn hi leh hih lam a paikhia in ko hih lam pan lut in dim. Thungetna, zing thungetna. Pastor pan ah thungetna ding le Lai Siangtho tomcik gen in tua thungetna kinei hi mai. Ka lai, ka lungsim ah bang om hiam cih leh min hih bang a, maw, hih bang a zing lup hun a tan liang a Pasian zong ahih leh maw, thupha tangtang mah hi, Pasian maipha tangtang mah hi cihna om e. Tuni in ah khatvei antan khawng i neih ciang a tunglam a te khawng en to phial in ah tuni ka antan na thei uh hia kici nuam e maw. A taktak a tua Korea te khawng office gamlate ci ei ve, tua dak 1 pan a dak 2 thungente. Tuate pen amau nitak dak 6 khawng a na lum ta ei ve, dak 1 a thungetna a pai theih nading uh a. Tua bangin Pasian zong hi leng bel leitung vai ah zong thupha piak tak e tuate pen maw. Tua ahih man tuni in ah, hih lai ah i pa khalam gam i neih ding, khalam a thupha i san ding, leitung ah, bang a khek pakpak theih ding tampi om hi. Tuni in ah khalam gam mansuah khet lo ding in ah, dal meh ci ni in ah, Tua pen pasalte a ding khawnga zi dang neih nopna hiam, numei dang lunggulhna khawng ahi zong, numeite a dingin zong tua bang kikal a teng hi a. Tawmcik khat zuau genna tawh zong kizuak thei a, tua bang lakah teng ih maninah, tua nang a dingin na bemeh pen bang hiam, hong khem pen maw? Hong khem a, hamphatna na tan ding, hong misak ding, tua bang hiam ci nuam hiang. Pasian inah kei pen God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob ci ahi ve. Jesu in a gen ahi ve hih pen. Matthai bung 22-na. A taktakah Esau inah a u zaw hihna zuak kei le maw? God of Abraham, God of Isaac and God of Esau hi ding ahi ve. Esau Pasian hi ding ahi ve. Ahi hang aman tua zuak ahih cianga khang tangthu, Jesu tangthu ah zong Esau a om lam kithei nawn lo ve. Tuni inah a supna, a canna maw? A supna, a letdan. Tawmkhat tua lam tawmcik khat en lai leng, bad choices maw? Choices i bawlte inah consequence. Thupukna i bawl, thukhensatna i bawlte inah a gah hong losak teitei hi. Galati bung 6-na ah hih lai-ah, 7 le 8-na ah, na tuh bang na at dinga ci. A hoih lam tuhte a dingin a hoih at dinga, a hoih lo tuhte a dingin a hoih lo mah at teitei ding hi. Tua hangin Esau inah u zaw ahihna pen simmawh in, hih pen bang phatuam a ci ve man, despise. Tuni inah ute naute, nu le pate kam hong hilh khawng simmawh khak ding maw? Ahih kei leh mi khat i hong thungetsak ding khawng simmawh khak ding a lauhuai dan lianpi, a tawpna pen kibang lo ahi ve. A tangthu tawpna pen. Jacob tangthu a tawpna le Esau tangthu a tawpna kibang lo ahih maninah, i deihtelna pen inah ending a tawpna pen kibang lo sak hi. Inah tua hangin tua, tu le tua instant gratification, tua ngah pahpah ding, hih pak ding. Maw, tu lai bel na teng a baih lamlam tam lo tai. I beng zong a beng a pai kul nawn lo. A tawpna bangah a suma zong puak kul nawn lo. I phone tawh i vakvak nak le paipai thei ding hi tua khang e. Tua ka tapa uh, tua site, tua Daniel-te khawngin a sum tang a pua nawn lo uh ahih man a card bek a pua in, a card zong, a card puak nang hoih nei peuh le uh, tua tawh pai thei hi ta e, leitung i cih pen. Ei bel 100, 200 ci-a, ahi ci-a sim nuam lai i hih man, old method i hih man bek hi in maw. Tua a laidal om se lo a zong nuntak theih na na hi ta. Tua ahih man thakhat thu a instant gratification, baih no a nuntak sawmna penin mawhna saupi hong tun thei maw. Khatna bang gen nuam ka hiam cih leh mawhna in na pai nop lohna sang sau zong paisak ding hi. Khat bek ka bawl dingin ka tawp ding a cite zong bawl toto, bawl toto ve. Tawp thei nawn lo zongsang, sih lawh. Ei lamte misi khawng banga sunna Facebook khawng a hong kisuah ciang, nih a let a lian om hi ve ei mi sungah. Sungna le cancer ahi ve maw. Sungna kici himhim a tamzaw ei upmawh thu hi inah. Ahi hang sungna nei i cih pen zu a dawn se lo hang sungna om tham ei. Ahi hang khangno hi a sungna nei a si i cih pen a tamzaw zu le sa khawng mah na hi nuam ei. Tua ahih man i sep gah tung cihna hi a, in i ut loh tantan hong zongsangsak. Tua bek hi lo inah, mawhna mah in sawtpi hong kem ding hi. Sawtpi hong kem ding bek hi loin, i sih dong hong kem ding bek hi loin, a man tampi hong piasak hi ci ve. It will cost you more than you want to pay. Khatvei bek i cih pen i upmawh sanga sawtpi hong kem ding. Tutung inah khat, ka tupa uh tawh ka kikholhna uh tua kha li ahihna pen ah ko nitak lama Tosi in football va pek in ah, kei tawh Dimnu tawh, Keti tawh, Paulian pen tua gari sunga car seat a tu in ah, kote nih pen Dimnu tawh tupa gei a tu. Ahih leh a Paulian pen a ning hiam, a bang hiam, hong kap ahi ve. Hong kap ahih ciangah, Keti pen in ah, "Pa, Jesu innkuan sung om ciang cihsa vo," hong ci e maw. Cih ciang Jesus in the Family cih pen, a naute neu lai-a kei bekin guitar ka tum thei a lai pek hi in ah, Daniel in tum nai lo, Tosite khawng diaper a ten lai pek pan ah Jesus in the Family, Happy Happy Home cih pen, Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi cih nitak tengah ka na sak uh ahi ve. Tua pen, tua Tosite na a lupna uh ah Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi cih pen frame ah na tak uh hi ve. Ka lungsim ah, aw, a neu lai uh ah i sakpihpih pen, Tosi in zong ama sungah Jesu innkuan sung om ciang cih pen hiah na tak ei ci. Tua bek hi lo, tua ka tupa uh pen hong kap tak ciangah a tawp nadingah Jesu innkuan sung om ciang cihsa vo ci-in ah sa. Ka sak uh leh tawp ahi ve mah a kap. A lai sai, i tupa a kap lai tawp ta ahih ciangah ka nih uh a Dimnu tawh sa, sa. Khawl. A tawpna lamah khat in English a sa kha, ken ei lam pau a sa, ka kituah nawn lo uh ciang amah hong kap leuleu e. Ama ngaihdan bel kituak nawn lo na hi uh ciang kap mai ning ci leh kilawm e. Tua ciangah tua Keti in ah hiah Rodi, a nupi, Rodi la, Does Jesus Care cih la, a hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna teng hong puaksak hi cih Rodi in a sak pen. Tua pen tua hong kah ciang play in ah, music ah. Tua hong play leh hong tawp leuleu ei ve mah. Tua hangah, Jesu innkuan sung om ciang cih pen a sisan ah na om hi ding. Tua bek hi lo, tua a nupi Rodi la pen a la lakah zong a deih deuh na om dan ei ve. A nu'n a ihmut ding ciangah a na play gige ahih ciangah tua kha li in ah la deih nei ei ve. Tua i et leh maw, tuni-a i gen nop, naupang pek pana bawl theih maw, bawl phat theih ahih dan. Tua ahih man tuni-a hih lai-a, a hoih lamin gen ding hi leng, ci hoih tuh leng saupi mah pai ding na na hi maw. En tate neu lai-a la ka na sakpih zel pen, tua Tosi in Paulian tun sakpih ding suak ta e. Tua ahih man tuni-a kong gen nop, i nuntakna tua bang om hi cih a gen nuam e. Tua bek hi loin Esau in ah godly family maw. Esau a pen a taktakah Abraham tapa Isaac inn sungah piang ahih ciangah khami mahmah le kilawm ahi ve, Esau le Jacob pen. Tua ahih man amah Abraham a sih ma a Esau pen kum 15 a pu Abraham tawh tengkhawm man ahi ve. En Esau-te pian cianga Abraham a na si khin ta i sak leh, Abraham in ah a neu lai teng uh na na kem kha hi ve. Leitungah khami pen Pasian lawm mi a tupapa Esau pen a pu khami pen in kem napi, bang hang khami suak lo hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah khat ahi ve. Tua ahih man tuni-a i gen nop, nu khami mahmah ta leh phatuam zaw mah, pa khami leh zong phatuam zaw mah. Ahi hang a mimal ah zong kingai ve. Thupukna i bawl, thukhensatna i bawl pen ah kinga. Esau in ah A pu hih zah a mi manpha pen amah kum 15 teenager ahih tan a, a pu si pan ahih leh a pu tung pan thu tampi na za ding. Ua, Mesopotamia pan maw, Ur khua pan a Pasian sapna a zak dan, hong paikhiat dan, a pu tangthu tam veipi na za ding hi. Metpih lo ahi ve. Tua ahih man tuni i nuntakna maw, i nuntakna mimal mahmah ah zong, Pasian mah, keimah dangtakna ka neih kul hi. Kei a dingin Topa belh hoih hi mah i cih kei leh, Jacob hi ta leh, Esau hi ta leh, a pu uh tawh kum 15, Abraham sih ma kum 15 a tenkhop uh hang, tua zah a na khami tuan lo hi cih zong i matkhak ding deih kei ve tua mun takah. In tua ahih man Abraham in ah, Pasian sapna ahi zong, Pasian tawh kam a kiciamna ahi zong tampi na na genpih ding hi napi, uzaw ahihna, inn luah thei ahihna, tua pen thupi sim lo lel. Pammaih mahmah ahi ve Esau dinmun pen. Teel fuh leh, teel dik kha leh maw, teel dik kha leh saupi pai ding hi napi, teel khial teitei dinmun ah a din pen pammaih mahmah. Tua ahih man tuni in ah, Abraham, Isaac te ta a dingin khami tuan het lo dinmun ah na na ding hi. Tua ahih man eima nuntakna khalam a thupha, khalam a gam lianpipi, go lianpipi i neih ding pen thupi sak kei leh tang lo ding hi lel. Pastorte ta ahih hanga phatuam ding hi tuan khol lo dan ahi. Maw, upate ta ahih mana phatuam ding na hi loin, a mimal i thungetsak nga penin tampi phatuamsak mah hi. Ahi hang a mimal ah amau mahmah in zong a kihon uh kisam. Tua ahih manin ah khalam a a hamphatna kem kha lo, kem khial bek loin i zawh nang lamah Esau in ah Hittite mi zi nih nei masa. Hih a lai-ah Genesis 26na, Hittite mi, thu um lo mi, Jew mi tawh kinaihna om vet lo, tuate zi nih hong nei. Tua ciangah a pa in ah, Isaac in ah Jacob kiangah bang gen hiam cih leh, na u in Hittite mi zi hong nei in ah, ka lungsim uh na sak mahmah ahih manin ah, hih lai hih tenna Kanaan numeite hong nei het ken aw ci. Tua cih a zak ciangah Esau va paikhia in Kanaan mi khat nei behlap lai. A lai. Thupha a santak loh dan pen, a pa a nute lungtang natna pen a behlap theithei ding zong hi leh kilawm hi. Tua hang mah zong hi lo ding hi a, khalam a Abraham suan le khak ah hiang a phattuamna a om loh pen maw. Tuni in ah tua hanga, bang hanga Jacob Pasian hi a, bang hanga Esau Pasian hi lo hiam i cih leh, a deihtelna kingai ve. Teel tuak lo lua, thupi sa lo lua. I zawh nangah thu li khawng in hong zo ning in ah, tua hangin tuni a i thusinna panin ah bang gen nuam hiam cih leh, tawntunga eternal maw, a to mahmah ding pen tomcik sunga tawh khek ngei ken ci ve. Nitak khat nopsak ding cih khawng, zingsang khat nopsak nang cih khawng, ni khat nopsak nang leh tua sawtpi kikhom ding, i inn sunga ding, i khang tangthu a ding, i innkuan tangthu kikhel nading pen eima mimal nopsak nading tawh khek ngei ken maw. Tua hiah Mosi a kong lak hi in ah, Mosi in ah Egypt nopsakna pen, sappau ah ka deihna kammal fleeting pleasure ci maw. Hih a fleeting cih pen, hih mei i et cianga huih in a mut a pai dandan, tua pen, the fleeting cloud, moving cloud bel cih thei. Ahi hang the fleeting cloud kici sese hi. Bang gen nuam hiam cih leh, nopsakna a pai dundun lel a kho lo, Mosi in ah teel lo hi ci ve. En thupi sak mahmah khenkhat pen pai ziau hi lel. Maw, tua pen, i teel siam ding. Tua bek hi lo in ah, ama birthright, uzaw ahihna, tan ding hamphatna pen amah in ah tomcik a dingin leitung luah le khalam a luah ding nangawn nih miss ahi ve. Esau in ah leitunga uzaw ahihna tanin, tua bek hi lo, i Lai Siangtho kong simna Hebrew pen ah a kisikin khitui luangin a pa kiangah a va nget hangin ngah ding nei nawn lo. Tuni-in ah khalam ah zong sum lai, leitung vai ah zong sum lai. Tua ahih manin tuni-a tuate nih a sukkhak ding a lauhuai dan le a thumna ah tomcik maw, emotional hasty decision, i heh laitakah i na pau loh khawng, dawng suk leng i cih, i dawn loh maw, bang i hamphat dan, i kamvang tah ci-a i pau suk gawp le bel hoih het lo ding hi na. A hang bel, hih khat hong gen pak leng. Hiah tuibawm kong pua, plastic tuibawm cici ciat ahi ve. Japan te zan tun, zan nitak hiam khat ah ka et hi. Plastic bottle ah tui koih in ci hi ve. Hiah plastic sungah muh thei in. Nih, tui nih, nih koih in ci. A khat pen, tua tui pen samsiat in ci hi ve. Samsiat in la ko dikdek lecin, tua tui pen le hih lama khat pen pahtak inla thupha pia lecin, tuate nih pen tua zawh ciangin tua microscope tawh a et uh ciangah a tui kibang nawn lo ci hi ve. A tui a lakna kibang. Ahi hanga a kisamsia tui le a kipahtak thupha a tang tui, a tui pen na tuam tuaktuak hi ci hi ve. Tua ahih leh tui nangawn in ah pau thei hi a cih ding hi leh kilawm maw? I tate khawng thupha na pia leng, nupa khawng thupha kipia leng na to mahmah ding hi ta maw? Si suk o i cih khawng, a bung mahmah in zong thuak lo hi pah cihna hi leh kilawm maw? I kamvang tah ci-a i paukhak pahpah khenkhat, kong ning hi cih khawng nupa kalah kammal zat ngeingei ding hi lo. Kining cih zawzen pen, tua ahih man tua a example kong gen pak hi in ah, tomcikcik i kampau khelh khawng in ah tampi, tua bek hi lo in ah nang khalam ah a hoih penpen nu le pa, pi le pu nei lecin zong nangmah a kikhelna decision na bawlkhelh leh phattuampih lo ding hi teh ci nuam hi ve. Khalam ah a hoih neite pen i hamphatna pen thungetna khawngin ong diahdiah ahih man thupukna i bawl dik nak leh saupi pai ding. Ahi hang ka nu'n thu ngen mah, ka pa'n thu ngen mah, kei ka ut bangin om ning cih pen a phatuam lo. Maw, ka nu thunget hangin keimah ka nget kul hi, ka pa'n thu ngen mah keimah in ka nget kul hi, keimah mah ka kibawl phat kul hi cihna lungtang pen tua kisam hi. Ka zawhna ah hiah, Pan Bazar a i kikhop lai-in zong thugentehna hong gen kha ing in ah, hih tui kep maw, Great Pearl pen, Philippine ngabeng mi khat in ah ngabenna ah hih kep, tui kep pen out of shape mahmah. Tua kep ngeinate pen lum ahi ve, zol ahi ve. Ahi hang hih pen hih ci vemvom ahih ciangah aman bangmah man dinga tuat lo. Aman kimu ta ahih ciah paih paih zezen sang cin inn ah na tawi. Inn ah na tawi in a lupna nuai-ah kum 10 lam van, van kep ah na kem. Khuadangah pem ding cianga a van lui lakah a va paih zen sang, hih tourist-te khawngin ka khua uh amau a omtenna lui khua pen museum om inah, tua museum ah va pia leng, a out of shape mahmah ahih man, mi in muh nop a sak khak leh ci-in va tawi in va pia. A museum a tenah hiah tuikep zuakna, pearl zuakna munah, merchant ah, hih pen bangzah man ding hiam ci-a a va etsak uh leh 100 million man hi ci hi tua. A lai, 100 million man pen a man lupna nuai khawngah na koih in kum 10 lam hih zah a hau ding pa pen ngabeng khawngah paipai, 100 man, 200 man a muh leh a lungkim mahmah lel. Hih pan kong gen nop bang a cih leh, khalama gam i cih pen 100 million tawh teh ding hi leng, tua sang sau zaw lai, thupi zaw lai. Esau in tua pen simmawh ahi ve. An zuak, an khatvei nek tawh 100 million pen. Tuni a thu i nget ciang, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cih pen an tawh na zuak kei leh Esau Pasian ding hi mawk e. No zong tuni-in zuak khial tangkhial kha leng, Pasian in ah kuamah zahtak lo ahih man khek lel e. Maw, khek lel e. I mai hong en ding hi lo Pasian. Ama cih banga a gamtate, hih lai-a tuikep million 100 tak man kempa in ah, a manphatna thei lo a donation a va piak eu dan a, en zong khalama i met nading mawk zat khak ding lauhuai mahmah. ZCF member khat i hihna, maw, upate Pasian it mi i neihna khawng, pastor pa Pasian it mi i neihna khawng, ahih kei leh nupite thungen hat i neihna khawng, ute naute, man tam hi, a ci nuam hi ve. Man tam hi. Tua pen metpih thei dingin, khalamah Jacob Pasian a kici pen a taktakah Esau Pasian a na hi ding hi napi, ama deihtelna tawh, an khatvei nekna tawh a zuak, tua Jacob hi nawn, Jacob Pasian hi nawn lo, hi a, Esau Pasian ahi nawn lohna pen tuni-a kong gen nop hi. I deihtelna pen teelkhial lo dingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen.